Good morning mayam ngasidi akhoi hingon ujarakte siga leire fadigom se phajajra mayam asonda su thaiba ko asongi di wangna khoi chaba hore sisina mo kamu anauba thabani mayam sina aigi doki ni ado ai sigana leire gajar se phajajra mayam gajar gi khufaja sengbiu mane khoi gajar se jamna di thaiba ko adugane heng ko nari saningai se leite ba mi likpani na khoi mungidi aduga sigana leire hangam se phajajra hangam se sa thongbodaga hapadi yamna hawni ko myam ado boil chabasu yamna hawri namdani na nga ga hapaga aduni sigana leire kulihwai sisu phajajra kulihwai sisu phajabani sidana leire mula sisu chaure khara dum chaba yare mana su nauringa da dum ngauraga chaiba do sigana leire tilahu se mayam akhogi tilau chu charake tilau sunna tharami bako sonde chara do phuktoraga siga oina thare duga maninglon da sumyam thai do maninglon tharuk larage sigana mula phajadra myam mula se khoi kulihwai bagan sigana fulkobi leire fulkobi sisu chaurabani myam do kuidri bako thaba khara di dum chaurabani ba khani leire dum chaba yarani sigana motor maton aina khaipnungti pamjaba motor maton sigana motor phajadra myam motor se kulihwai se phajadra myam du siga leire sigasu alu thare jumgi chaningai di khoi isana dum tharaga chajebako bazar de lebuduri phatena har yamma happanina aduna khoina dum jumda tharaga khoi di isana jumda thajabado dum hai talaga chajayeba duga mayam ngachidi kenama ulake siga narang ko Ganesh baba la amebako nungthang pung ama taraga la ameba do yengune phibamse beraga se toina thidumna se lafu pambi ama ka haujabasu mana thidok pirame ado mayam changna bhom thabo kayo tawduga chatti chakharebako sina akhoi mamangi mayang singhi hingoni ado sige dum mase ngahak leiramaga ngahak dum charamaga chatkharebako ado yongne mai makhong dakse uredana myam lapu che thidok pirame ba mana hajaba khameni do palebako pana su myam chagre do akamu no ba pale ba siga pale do sama cha myam pale siga sumale pale ba Hello guys, ngasigi mathel che sigale amaga iron mamaga sina iron ma kotnamni sina anganba kharaga kobi anganbaga thengdabida ai chaba horage ko myam thongsiga oina chaba horage myam ngasigi injang je yam hauda male myam siga leisere kobi nga thongba adudi myam ai chaba horage nga se khara hapcharage haski chapam se isna myam de inlage che myam di chaba horage
ꯏꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯟꯕꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯃꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯦꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ